cosechar quipitos. Ahora tenemos que cosechar. Nuestro amo dijo que alce esa cebada para hacer la parva. Ahora vayan a gritar con la bocina. Mayordomo trabajachigri y shinallataj ña kipukuna ña paykuna trabajagri. Bocinero ña tukuy ñami listo rato. A ver, kaypi mayordomo, kaypi churachi, bancota ruray, chay washami ñukanchik ña parvashpa katishun. Kachay urkuman llukshinki warmiku, cebadita kuchunaman warmiku haway. Kusis waskata apanki warmiku. Hawaywa, ay hawaywa, haway hawaywa, hawaywa, hawaywa. Kunanka cebadata hakuchi bankunashun. Bankuy, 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 hawaynichik, hawaynichik, washakuna, hawaynichik. La comisión, por favor, no se pueden acercar. Por favor. Gracias. Ay, hawaywa, hawaywa, ay, hawaywa. Ñawpa ñukanchik yaya mamakunaka kashnami cebadata cosechashpaka bankunashpa puntataka alajata tantachishpa churarkakuna. Chay washaka kashna bankunashpaka parvashpami alajata wakichishpa paykunaka watakama charirkakuna, wata y mediakamapish charirkakuna, ishki watatapish parvashpa charirkakunallami kay cebadataka. A ver, ñuka washayukkuna apamuychik aswa, maypitak aswa, aswata apamuchun ña kaypi trabajokunaman kunkapunachu. Cacachuyo, Chimborazo, Tungurahua, Pichincha. ¡Ay, ay! Kaypi ñukanchik civil, kushikuy contento kanchik, tukuy pueblo general, mundo entero. Apaychik libre apamuychik, cebadata apamuychik nachu. En este momento pues han dejado organizado todas las cargas de los diferentes lugares, de las diferentes haciendas. Cada comunidadmanta shuk dirigente shamushpa parvachun. Ok. En este momento el líder de la comunidad pues está pidiendo y ya están terminando de traer la cebada de las chacras y pues ahora van a proceder a hacer el parva. Y pide que cada uno, un delegado de cada comunidad asista. Chusku comunidadmanta dirigentes parvanaman shamuchun. Exacto. Kaypi ña kallarichik parvashpa, mayordomokuna maypi kankichik, mandaychik, kipukuna ña parvachichik. A ver, kuy ña kaysituta hapiway y parvaj uchitawan piganki ña chaysitulapish. Este proceso del parvay Entonces, chaymi ña no lo podía hacer cualquier persona. Se tenía que hacer una persona que tenga un conocimiento exacto de cómo hacerlo. Yo solo Para eso ya mañito, ñuka kay hapishkamanta, ñuka makita kunan punllaka, ñuka irashpa kamukta kusha kaya punllaka, ñukaman chashnallata ñuka pukta ayudanki, ñukapish achka cebadakuna charini, censo kawñiwaykukuna, hawa inulumkuna, achka cosechana kani. Chayta kanpish mañachini ñuka kunan punlla makita kusha. A ver, maypita kankichik ña parvaj. Maypita kanki Margarita, Olga, maypita kanki César. Wamrakuna shamuychik mandota ruranaman. Ñuka tío, paz descanse Santiago Aguagallo, shinallatik Basilio Ipo, shinallatik abuelo Pedro Ipo. Paykunawan purishpami ñuka tiempopi 12 años wamrito eranata yachak tukuy lo que es agricultura. Chaymantami kunan punlla ña rikuchikrinchik. Kashnami ñawpayakunaka Dios sabiduría kukpika granota wakichinkapakpi sumakta preparashpa Tayta Amitota Dios solo pagui nishpa watan watan mantenirishpa kawsankapakmi Kaytaka sumakta irak o parvaj ishkilaya rimay kan. Pala tapami, pala tapami. Por favor, entonces van a empezar en este momento a medir. Maypitaq kanki ñuqa usushi masuti Olga, maypitaq kanki? Kayman shamuy ayudanki, maypitaq kanka wamrakuna maypi tiyakunkichikla. A ver kutin wamra Cesar kanpish asuytata quy tukuykunaman shukraman piyukuna. A ver yakunachiku piyukuna ñuqa minkaykuna piyukuna ña yakunachiku paykunaman qaraychik mikushpa ña trabajachun. Y por favor, shamupay. Mashkatapish mikuyu mikuyu kaypika kana kankichik. Mashkitata karay wamra ña kanta mandarkani ña tukuykunaman karanki ñatik kipa punllata mana mikurkanchik ninman. Mayordomomi payka, mayordomo payka trabajachikun y tukuy chaylaya. Paykunami ña washalla iranri, ña kaypika ratito ña irakunkuna. Chashnami ñukanchik ñami tukuy apamun parma favorta ruraya ña kan may loki avanzashka valillatami rurana kan. Mana avanzakpika kanmi maymantapish apamunki. Wamra Felipe maypita kanki. Rikushpa kankunami parmachina kankichik kankuna. Kankuna parmachichik libre. Tukuyta parmachichik. Alajata ña. Machkata kuy wamra. Ñuka usushi Catalina maypita kanki. Maypita kankichik ña washa wawakuna shamuychik ayudaychik. Kaypi ñuka mamapish shayakun mana rogapish yuyachikunka yuyachik mama ña. Kutankapak chay machkitatami ña ñawpaman kutashkatami ña karakun ña mayjan ña amushiwakunaka ñami mikukunkichik mayjan runaka mana rinachu. Ña chayla wawa chayla ña chayla waktaychik yalli waktakunkichikka ña chayla chuyaychik chuyaychik. Olga! Hola, muni. Maypi kanki wawa piyunkuna wawakuna yarikachik ña chayla nishpa mandakpi mana uyankuna. Ñama ñukaqa tutamunta 5 de la mañanamanta hatarish yanushpa listo chapakupani ña tukuy trillakpi waktakpika ña karapasharami. Ari wawa ari shinashpa platitokuna cucharitakuna tantachi lukuta mayllanki. Garrotina kunkichikmi yuyu, garrotina kunkichikmi. A ver, kamchakuna, maypita kankichik ña kamchakuna, kamchakuna, shinallatak tutakuna, ayuda, ayudakun ña yuyaykunata rikushpaka. Wawas, nietas, lukuta, alajata waktaychik chuyashpa sakinichik kayan kutachinamun rishun kutin trabajankapak fuerza fuerza llukshina kanchik. Palakuna alli minkata ocupankichik ñati parma vueltapanmun. Ay, janiche! A ver, amoni, mayordomo, mayordomo, amo pío payka, amo pío. Borjas Tongaruayllata payka, ñuka trabajachi payka amomi kan. Hora asuytaka mishki asuyta, tayta amito kushka, sumak hora hora asuyta purita millonkunapani. Chuta mana tiyanka ni vuelta maski pasan. Ñami kutakun nimi ña. Achkatami kutachirkanchik, chunka quintalmi kutarkanchik achka. Kunanka ña wamra, último wamrami killa killa purinchik mana apamunkuraykulami chashnami. Kuchi kaspata chaywan chapudurmi wiraka kan. Chashna chashna cariñowanka yarikinash wañukuni yakunash wañukunima. Alajata palaychik, palaychik, alajata kacharashpa palaychik. Wawakuna, nietokuna, alajata palaychik. Mana alli parlakpika Irashpa wiksalaya ñatik llukshin. Iraychik, alajata iraychik. A ver, mayordomokuna, katiraychik, tantachichik, alajatami rurana kan, granadataqa, alajata. Chashna, ari, chashnami kan, chashnami kan. Mamapish imallatam rini, ninga ima rugri, kanpish shayakunkila wawapachuna. Kanllati mana pasutkushpa rimarikunkilaqa. Ya, shinami, shinami, shinami. A ver, obra, ya, yakituta kurin barbakunaman, ayudakunaman, kungarinlaman ñuka churi usushipish ima, Ave María. Chakisha. Bueno, mayordomopish purikunmi, mayordomo rikushpa, ya, parroktami rikushpa trabajachikun. Último wawa maypi machkata apamuy. Uyakunkichu apamuy machka tiyarkami lo que quiera mana sustarinki. Machkata apamugri. Wasi punkupi ña karana chashna kana kan. Ñami shamun ña wamra locota ña karagri ña familiakunaman. Mama kayakun ña volaychik wawas volaychik. Nina ñati azotikpi ñati wakakunkichik. Acá, amiga. Ñuka ñito Juliopi shayakun, ayuday, ayuday. Tamya hapigrinka, ayudaychik, ayudaychik. Ima nisha? Julio, maypitaq kanki kanpish imanchik mana shayakunkila kashpa imatak mandarkani. Isha María, maypitaq kanki ñita? María Pungacha, maypipish kankichik ni mana rikurinkichikpish kaypi. Iván, maypitaq kanki wayrachinapaq shuk saquito imata kuychik. Bicho, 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 bicho. Bicho, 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 bicho. Ama harkakichik, ama harkakichik, ñuka wayrachikusami. Usqhaykunata apamuy, cebadata pashinkapak wamra Edelina. Bicho, bicho, bicho. Bicho, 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 bicho. Bicho, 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 bicho. Mana wayranki, mamita, wayrachisha, wayrasha. Pukuychik, pukuychik, wayrata. Bicho, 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 bicho. Bicho, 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 wayra, wayra. Cruzaku, wayra, cruzaku. Wayra, cruzaku. Cruzaku. Señor alcalde. Wamra Anselmo, maypitaq kanki ña piyun shaykunka fuerzata kuyre, ña jumbikun digana. No se ha criado con macho ni doña Versailles. Bichito, bicho, bichito, bicho. Y para eso pues ellos manifiestan cuando no tenían viento, pues imploraban al Taita Viento que pues haga su trabajo y los convocaban con la palabra vincho. Vincho significa el que el viento venga y que pueda limpiar los granos. Parbay, pues ustedes pueden ver, tiene una estructura que tiene un conocimiento de las ciencias matemáticas y de la arquitectura, porque tiene que ser perfecto en cada uno de los ángulos y de tal manera que no pueda caer esta construcción, porque esto tiene que durar más o menos un año o el tiempo que dure guardado en ese lugar para que no se pudra, no entre agua y puedan poco a poco sacar y de igual manera sacar el grano que necesitan para el sustento de las familias. Sí.